Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si ningli Tuhan. Mari dage sibenaken ibadahta i bas wari Minggu enda. Kata pengalo-ngalo ras momo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo banci sibaca i bas grup si enggo ibagiken. Kata penaruh, mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, i bas minggu enda si bengketi me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ningetken kita, maka Dibata nepa kita guna ngusih pendahinNa, lako njagai dingen pekena-kena doni enda gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngenca ngena ate Dibata, si bengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata, si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta. I bas gelar Dibata Bapa si ndilo kita, erdahin guna nguasai ras njaga doni. I bas AnakNa Jesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man banta. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata, si buat i bas Kuan-kuanen 20 ayat 13. Kuan-kuanen 20 ayat 13 kubacaken jenda nari. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat, cukup me nakanna. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nari. Perpulungen ipindo kami kam kundul. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi dingen kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun, ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinNdu. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras pekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepa seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinNdu. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinNdu. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, i bas kerina pendahinNa si enggo inepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ras-ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nari. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah Celus bas percuban. Kekelengen pe, sangap kap kalak si ernalambandu e, katentuan ras kesenangen pe. Kinilangasupen manusia ngikutken pendilo Dibata. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasna, jenari iangkatna kita jadi temanna erdahin guna pekenakenna doni enda. I bas kita ngakuken Yesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta? Tandana kita sentudu ras tempas Bapanta, pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? Idapetina ndia kiniteken si tutus, jaga kesegambaren ras rupa Dibata? Idapetina ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli asa keperlun diri? Idapetina ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari? Gundari mari ras-ras kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Marilah siakuken dosata man Tuhan. O Tuhan, megati la kuinget maka itepaNdu aku tudu ras tempasNdu, janah idilondu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng ateNdu i bas pendahinku. Megati lanai idah jabungku rupaNdu i bas rupangku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i duri Dibata nari arah ende-endenta. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e, si gelembah pedahna tutus ateta pe. Pihar tendinta pe, ban ia penalemen kesusahen i doni, taluh ibanna pe. Piharkenlah ukurta ngelawan dosa e. Pinterkenlah dalinta ngikutken Yesus e. Kesiken dosa e, emkap man tadingenken tudu ras kata Tuhan si ngepkep kita kin. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Mari sipenangkih puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, arah ende-endenta. Gundari masuk kita ku bas Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Pengerana 5 ayat 18 seh 20. Pengerana 5 ayat 18 seh 20, kubacaken i jenda nari. E maka kueteh maka la lit terulin man banta seakatan minem dingen manken ulih pendahin dingen ngenanami ulihta latih kidekah geluhta si gendek ibereken Dibata man banta, e me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur, janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih e. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda, i bas jabu kami sekalak-sekalak. Janah Tuhan, genduari enggo seh paksana kami megiken KataNdu, alu ngoge sada bagin i bas Pustaka Si Badia ras megiken KataNdu pe. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina, baik kemahenNdu si ngerana bage pe kerina perpulungen si megikenca i rumah nari, gelah kami kerina, Tuhan, banci mengarahkan perukuren kami, pusuh kami guna ngaloken KataNdu enda. Janah Kesah Si Badialah min si ngelayasisa, gelah kami banci ngangkai sura-sura Tuhan. Reh kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Bahan si menjadi perenungenta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 11 seh 15. Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 11 seh 15 iogeken kami. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna. Jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Seh jenda. Mejuah-juah man banta kerina. Kam perpulungen si i Samarinda, bage pe si i Sangatta nari, bage pe kerina perpulungen GBKP si ngikuti kebaktin Minggu i bas runggun Samarinda enda. Alokenndu sapaan kami, mejuah-juah man bandu kerina. Seh kita i bas Minggu Etika Kerja, lit sada ilustrasi si enggo agak ndekah kal ioge kami, maka nina ada orang menciptakan yang namanya sarung tangan canggih. Sarung tangan enda banci ia ndahiken melipat baju, banci ia ngecat rumah, nusuni kai pe banci. Jadi sekalak si ncubaken sarung tangan enda, cubakenna tukurna, jadi bas rumahna tamana bas meja, e maka suruhina sarung tangan ndai, "Sarung tangan canggih, cucikan piringku." La bergerak sarung tangan ndai. Jadi Cubakenna lima ntah 10 perentah ka, kerjakan PR anakku, sarung tangan canggih, bikinkan kopi suamiku, nina. Tidak bergerak sama sekali sarung tangan ndai. Kepekenca enggo telponina ku si binaga sarung tangan, ternyata dia bilang apa? Sarung tangan itu memang canggih, bisa melakukan apapun, tapi tetap harus ada tangan yang dimasukkan ke dalamnya, baru bisa dia bergerak dan bekerja. Ertina bali katana nge. Manusia harus tetap bergerak, tangan kita juga yang bekerja dengan sarung tangan ndai. Artina ilustrasi enda ngajari kita gelah kita la jadi jelma perkisat, gelah kita tetap bergerak, ya. Tapi gundari perpulungen si nikelengi Tuhan, zaman gundari enda, teknologi si maju enda, semuanya serba smart. Handphone udah katanya smartphone. Ya, TV enggo ka smart TV. La hanya kam nonton TV si isiarkan siaran-siaran TV, tapi buka kai pe banci kam je. Bahkan ngetik SMS pe banci ka arah smart TV. Bahkan gundari enggo ka lit Google Home, si ia connect ras satu bagi lampu, lampu di rumah itu bisa connect ke Google dan bisa diatur supaya lampu itu menerima perintah suara. Maka adi kisat kam sangana kam santai-santai bas ingan medemndu ntah bas sofa, matikan lampu atendu, tinggal bilang saja, "Google, matikan lampu." Adi atendu, "Google, nyalakan lampu," kam tinggal perintah suara. Bahkan untuk kalau connect lagi itu ke TV, putar film ini di Netflix, misalnya, kerina banci. Jadi, adi endalah berkembang terus teknologi, semakin lama manusia akan semakin tidak perlu bergerak, tidak perlu bekerja. Bahayana e mekap, adi si inget Kuan-kuanen 20 ayat 13 si jadi invokasio ndai. Adi dekahen kam medem, musil me kam, kalak mejingkat cukup me nakanna. Jadi, ula kari kerina enda enggo smart, smart home, smart house, smartphone, smart TV, kai kerina smart, manusianya kari la smart. Hati-hati kita i bas e. Maka i bas Minggu Etika Kerja enda kita ipersingeti mulihi uga kin seharusna i bas situasi si gundari bage pe i bas majuna teknologi enda, uga kita seharusnya erlajar kita lebe arah Rasul Paulus. Adi kalak erdahin kepeken la banci ia hanya berbaring-baring saja reh sendiri rejeki e, lang. I bas ndalanken misi erpei pe Rasul Paulus enda ia tutus. Sada lebe uga ia nentuken rute perjalanan, dung bas kuta e ku kuta ah ka. Uga ia nentuken perjalanan enda, yang paling sering adalah dengan tuntunan dari Roh Kudus. Tapi pernah sekali jadi, dat ia pengenehenen. Dat ia pengenehenen enda gelahna ku Makedoni min Rasul Paulus enda ras tim. Tek kalak enda Dibata si nuruh arah pengenehenen e, alu bage berkat me ia ku daerah Makedoni, Paulus ras Silas, ia mulai berkat dari Troas ku Pulau Samotrake, pagina ku Neapolis enda ia erlayar. E maka i Neapolis nari ia ku Pilipi erdalan nahe, harus jalan kaki. Jadi dahin Paulus erpei enda labo mudah. Sung ia harus erlayar, sung ia harus napaki. Tapi orang yang terpanggil erpei, bas ndahiken si bage e, memang ia meriah kin iakapna ndahikenca. La berat iakapna adi enggo e panggilan hidupnya. Jadi, termasuk ka la bagi kami dibandingken ras pandita, ya, kita, kami iutus ku Samarinda, enggo lit je perpulungen nimai untuk ielai. Tapi adi Rasul Paulus enda gelarna pe erpei, ia merintis, jadi seh bas kuta, piga-piga wari ka nimai wari Sabat, e maka banci ia ndarami ingan i ja kin ia banci menaken pelayanenna e. Perdiateken i jenda seh ia labo i bas rumah pertoton kalak Jahudi bahasana, tapi i bas ingan ertoto kalak Jahudi. Jadi bukan tempat yang permanen, tetapi si i je biasa, adi lit kalak Jahudi i je, jadi ingan persembahen ras pulung-pulung biasana bagi PA lah, bagi cakap-cakap saja. I bas ingan e, i ja posisina e mekapken ku darat kuta i tepi lau. Bage ia ada usahanya mencari. Ya, i je dapeti Paulus ras Silas piga-piga diberu-diberu, sangana pulung, i je ia mereken pengajaren Kata Dibata. Jadi ada usaha Tuhan yang mengaturkan, e mekap dahin e erdalan alu mehuli. I bas cerita perbahanen rasul-rasul enda, sekali enda jumpa ras Lidia. Ya, sekalak diberu si asalna i Tiatira nari. Lidia enda sekalak pengusaha kain ungu, kain si meherga, ungu rupana. Jadi gelah dat kain enda berwarna ungu yang sangat mewah itu, harus icelup kain wol alu kulit siput laut si ndaramisa pe agak mesera. Jadi kain ungu enda banci ikataken maka enda perban cara membuatnya itu cukup susah, mencari bahan warnanya itu langka. E maka ia igolongken uis si meherga, si man paken kalak si meganjang pangkatna, tah pe kalak bayak. Jadi walau pe profesi Lidia e mekap penjual kain, pembuat kain, tapi itu kain kalangan elit. Berarti customerna, langganan-langganan Lidia enda kerina kalak si berkecukupan, kerina kalak penting. Bisnis e pe labo bisnis kecil-kecilan. Bayangken adi ia kutana i Tiatira nari, memang rata-rata kalak i Tiatira e kin ia usahana ya, pembuat kain ungu. Tapi Lidia, mungkin ia enggo berhasil bas Tiatira, enggo ka ia membuka cabang, bage ia. Bisnisna e enggo berkembang seh ku Pilipi, usahana e, bahkan i bas kuta Pilipi pe enggo tertukurna rumahna arah usaha si ilakukenna e. Banci ikataken Lidia enda sekalak pebisnis yang jago, ya, em bibita Lidia. Jadi apai kam si binaga, ntah uis, ntah binaga kai gia, adi lit usahandu, banci si usih uga si ibahan Lidia enda, ya. Kai nari si banci iusih arah ia? Si perdiateken, wari kai ia jumpa ras Paulus? Wari Sabat. I ja ia jumpa ras Paulus? Bas ingan ertoto kalak Jahudi. Tehna wari Sabat e wari kai? Tehna wari Sabat e wari badia? Adi bicara lit min ndai tokona, toko kain ungu nai, tutupna lebe gelah ia ku rumah pertoton. Ia enggo cukup 6 wari erdahin erbintuas, e maka lit waktu ibereken Tuhan guna ngadi ersembah e ipakekenna. Jadi banci enda pe si usih, ya. Ula perbahan lit sesuatu yang lebih, adi bahasa gundari nina cuan, ya. Ada cuan, enggo ka tading gereja. Aturken waktuna. Antara erdahin, sanga erdahin e harus tutus, harus erdahin alu erbintuas, tapi ula kita lupa, temanta wari si sendah, erdahin ras ersembah, alu bage tema enda perlu kita menyeimbangkan keduanya. Ora et labora, berdoa dan bekerja. Si menarik i jenda perpulungen si nikelengi Tuhan la hanya latar belakang ise Lidia, tapi kerna kinitekenna. Lidia enda la sekedar reh ia bas wari Sabat e, reh, kundul, megi-megi, mulih, la bage. La ia tipe si masuk kuping kiri, keluar kuping kanan, tapi masuk bas cuping, seh ku bas pusuh, berdiam di situ. E maka tergerak pusuhna, ibaptis. Lidia ras kerina isi jabuna iperidiken i bas wari e. Ya, jadi talangi Dibata pusuhta, maka banci kita ngaloken kata Dibata e alu tutus. Dung e, dung ia iperidiken e, alu mesangat ka ia mindo gelah rasul-rasul kesilang ku rumahna. I bas ayat 15 ikatakenna, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Dibata, marilah kesilang ku rumahku," nina man rasul-rasul. Mungkin warga GBKP dan gereja-gereja pada umumnya, ya, terinspirasi arah Lidia enda. Biasana memang kenca dung anak iperidiken, bahkan mungkin anak ingawanken, bage tanda riah ukur e, reh min serayan Tuhan e ku rumah, enggo kari sikap bandu je, ya. Bahkan la hanya serayan, perpulungen pe tenahken. E perban meriah ukur enggo ngaloken tanda, "Aku enggo jadi sikerajangen Tuhan." Lidia enda jadi inspirasi man banta. Amin gia usaha tah pe pendahin lancar, amin gia enggo ikataken sukses, tapi si inget tetap, i ja nari rehna kerina e. Jadi, la pang kita mengutamakan dahin ras menomorduakan ibadah. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tentang bekerja, adi kalak Jepang iakap kami yang paling terkenal dengan pekerja keras, rajin, dan serba cepat. Ligat nina kin. Ternyata i bas kalak Jepang enda lit konsep filosofis ikigai. Ikigai enda konsep di mana bekerja itu lebih dari sekedar kai jurusenndu, sekai gajindu, lebih dari itu. Tapi ikigai enda yang ada empat poin. Si pertama, mengerjakan hal yang kita suka. Yang kedua, dunia membutuhkannya. Yang ketiga, kita harus bisa menguasai atau jadi expert di bidang tersebut. Dan yang keempat, pekerjaan itu menghasilkan penghasilan untuk menjamin finansial kita. Kepeken filosofi ikigai enda si erbanca kalak Jepang ngasup erdahin lebih dari 15 jam sada wari. Ya, mungkin adi empat poin ndai itamaken bas diri Lydia, mungkin enggo ka ia je. Enggo kedahikenna yang dia suka, orang membutuhkan kain ungu, dia juga sudah menguasai bidang itu, ras pe tentuna menghasilkan untuk dia. Mungkin semangat erdahin si bagenda rupa, ikigai enda perlu itanamken bas diri kalak Indonesia, apalagi orang Karo. Ya, labo kami ngatakenca kerina bage, tapi melala denga si mentalna labo mental pekerja keras, tapi justru mental peminta-minta. "Aku susah," nina lalap, "aku susah." Bagi bas sanga pandemi Covid enda, pang kalak ngatakenca, "Aku susah, aku la ngaloken bantuan," nina. Tapi ia mengeluh e, ngatakenca ia susah e, banna bas statusna. Alu pikiren kita me, berarti lit denga HP-ndu, lit denga ka senndu nukur kuotandu, e pe kam mengeluh, "Aku tidak dapatkan bantuan." Makana kita gundari enda harus pentar, ya, harus kita metenget i bas Minggu Etika Kerja enda pe ipersingeti Kata Dibata kita. Tah pernah kita megi nina Johannes Calvin, "Man kerina jelma itetapken Tuhan pendahinna sekalak-sekalak, gelah kerina jelma e tutus, setia ras ertanggung jawab. Tep-tep pendahin, e me penetapen ras pendilo Tuhan. Tep-tep pendahin e me kap panggilan dari Tuhan." Alu bage pendahinta e tanggung jawabta man Tuhan. Nah, jadi meminjam ndai filosofi kalak Jepang ndai kerna ikigai, tapi sipakeken alu bahasa yang lebih rohani, e maka empat poin ikigai ndai banci sibahasaken. Yang pertama, kita harus bekerja dengan sukacita. Yang kedua itu, yang kita kerjakan itu jadi berkat, ernanam man jelma si nterem. Janah si peteluken, sikuasai bidang pendahinta e, perbahan kita enggo tutus mpelajarisa ras tutus kita ndahikenca. Janah si peempatken, ipasu-pasu Tuhan pendahinta e seh maka rulih. Janah kenca enggo rulih banci sinikmati perpulungen si nikelengi Tuhan. Pengerana lima ndai si jadi ogenta, e pe ningetken kerna ulih pendahin. Kai nina ndai? La lit terulin seakatan minem dingen man ulih pendahin. La lit terulin selain manusia banci ngenanami ulihna latih. Bahwa nina Kata Dibata pe Pustaka Si Badia, i bas kita enggo erdahin, enggo curcur panasta, enggo dat kita ulih latih, sinikmati e pe pemere Tuhan kap. I bas kam menikmati hasil kerjandu, e pe pemere Tuhan kap. E maka pesanna pe ula lupa kita menikmati hasil kerja keras. Ertina, la pedah mbiar kal kita. Kai kita merincuh, sekali-sekali tukur kalah. Ku ja ateta gawah-gawah, sekali-sekali banci ka kita gawah-gawah. Ula lalap susuni, kalak Karo terkenal e, ya. Kai pe susun, kai pe susun bage. E maka kari ca enggo ia, enggo ndekah e kuan-kuan si bagena, ca enggo ia sakit maka ia ke luar negeri. Tapi ertambar, lit nge senna, tapi la pernah inikmatina gawah-gawah. Tapi ca ia sakit, ngasup ia. Sebab kerina si datna e isusun kerina. Jadi, gundari bas nasehat-nasehat secara finansial pe melala kal nina, perlu, sangat perlu ditabung, tapi harus ada yang dari penghasilan kita, lit si itabung kita, lit si ipakeken untuk kebutuhan, lit ka perlu ipakeken guna mereken apresiasi man diri. E maka lit ka kita mere, ya. Adi lit ka nina ilmuna harus sekian persen ka iinvestasiken, e kamlah. Tapi si paling penting e mekap pake guna kebutuhan, pake ka guna, itabung ka, janah guna mengapresiasi hasil kerja keras kita, sebab e pe kepeken pemere Dibata kap. Perpulungen si nikelengi Tuhan, memang siakui selama piga bulan enda dampak COVID-19 cukup berat. Deba enggo takut, pedarat sen e pe takut ya, sebab kalak melala la banci erdahin, melala kalak ngadi, bahkan dalam pekerjaan-pekerjaan dan uang masuk itu hampir tidak ada. E pe begiken kami nge keluhen-keluhen. Jadi i je kita maka enggo kadang melihat dari sisi positifnya ya. Je kita nggejapken, kepeken erdahin e latih, tapi latihen nge la erdahin. Mungkin Dibata mereken kesempaten man banta i bas masa-masa gundari enda, iberekenNa kesempaten banta guna erlajar, guna mengembangkan diri. Jadi la salah adi ikataken manusia enda ibereken akal pikiran, kepentaren, ras kemampuan beradaptasi. Kepeken adi nggitlah kita mpelajarisa, berani kita mencoba, lit lalap dalanna, dahin e banci ilakoken kita. Buktina ya, sekolah tutup piga bulan, ya, kegiatan belajar mengajar banci ka nge erdalan. Banci ka ban ujian walau pe online. Bahkan enggo terima rapor, enggo ka lulus-lulusan. E ma luar biasa kita beradaptasi i bas si e. Kemampuan manusia beradaptasi bagian dari penciptaan Tuhan yang luar biasa. Bage ka pe adi siidah dari segi ekonomi, ekonomi sempat down, tapi muncul sumber-sumber mata pencaharian yang baru. Saat-saat krisis bagenda, home industry meningkat ya, usaha kecil rumahan mulai muncul di mana-mana. Kai? Supaya orang tetap bisa perutnya terisi, orang tetap bisa mendapatkan hasil pekerjaannya. Jadi, gundari enggo, ntah enggo mulai perban new normal enda, kam piga-piga si nai erdahin rumah nari, gundari kam enggo banci ndarat ya, kembali ngantor. Ya, jadi nina i jenda, banci ndarat tapi pakailah masker, jaga jarak, ras cuci tangan. Tertiblah kita i bas si e. Siikutilah protokol enda, janah totonta perekonomian pe semakin membaik. Tapi bagenda kebiarenta memang sianggap adi enggo new normal berarti kembali seperti sebelum lit corona. E kari si mesera. Ya. Man bandu kekelengen kami si enggo mulai erdahin, ula lupalah si ikataken protokol new normal enda. Pake masker, jaga jarak, cuci tan. Telu e mekin. Jadi, bage ka pe, enggo mulai mbue si nungkun lenga kin kita gereja, bas gerejanta pendeta, nindu, si enda ka pe sangana kita i bas masa transisi, persiapken lebe kerina, teredukasi lebe kita kerina, maka pang kita mbuka gerejanta. Tah kami enggo tedeh kal ateta, kami pe tedeh kal ate kami, kam kerina perpulungen. Jadi, enggo dibandingken ka pe gereja, gereja si dah enggo ya. Seandainya kita membayangkan saja lebe. Adi kita gereja bas gedung, tahan kita 1 jam, 1 jam setengah ibadah, lalap kita ermasker. Rende pe kita tetap ermasker, la banci talangi maskerta enda. Enggo ka kita siap, adi kita kari pulung, dung ibadah, tah pe, ya, dung ibadah lah bage, la kita sisalamen, la banci kita ngerana-ngerana, tapi mis kita mulih. Ya, adi panglah kita, siap kita bagenda, tertiblah kita, banci. Tapi adi kita masih, kita-kita nge je, labo dalih, sisalamen saja, labo dalih, kari kita la tertib i bas si e, kita terus diwanti-wanti ni oleh tenaga kesehatan ya. Mekuah ate la keri-keri pasienna adi tenaga kesehatenta. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, ini harus kita jaga. Kita la buru-buru mbuka sebelum kita ada persiapan yang matang. Termasuk kami pe runggun gereja harus sikapken fasilitas cuci tangan, cek suhu, ngatur jarak kursi, gelahna kam pe perpulungen tenang kam reh ibadah ku gerejanta. Jadi gundari enda bertahan kita sebentar lagi dengan cara ersembah, ya. Erdahin ras ersembah temanta sekali enda, cara ersembah si kurang nyaman enda, si penting, walau pe bagenda situasina, si penting kita tetap setia, siikuti kai si lit, pusuhta tetap ersada, totota pe tetap ersada. Sidahiken, sitotoken. Bage ia carana gelah ngasup kita mentasi badai kegeluhen enda. Erdahin ras ersembah e me dua hal si la banci ipisahken. Jadi, temanta pe labo ikataken erdahin atau ersembah, tempa-tempa harus ipilih. La pake atau, tapi dan. Erdahin ras ersembah, duana e harus erdalan. Sebab kai? Erdahin pe perentah Tuhan, ersembah pe sura-sura Tuhan. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, sidalani duana, sangap kam i bas dahin, tutus ras setia i bas ersembah. Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kami enggo megiken kerna kataNdu. Ajari kami, o Tuhan, gelah kami banci tutus i bas ndahiken dahin pendahin kami, sebab kami ertanggung jawab man Tuhan. Bage pe Tuhan, ajari kami, gelah i bas kami tutus erdahin kami la pe ngelupaken kami ersembah man Tuhan, si enggo mereken pasu-pasu man kerina anak-anakNa. AjariNdu kami, Tuhan, ngelakoken kataNdu enda bagi si ngena ateNdu saja. I bas Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluerken ku keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundurna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Dibata enggo erdahin guna kiniulinndu ras kerina doni enda. IdiloNa dingen isikapkenNa dahin man bandu jadi dalanndu ngaloken pasu-pasuNa. Dage, mari siendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Iherta ngendesken persembahen ras kita rende. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen. Endesken kami. Mari ertoto kita kerna persembahen ras pertoton syafaatta, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Bapa, i bas kesempaten wari Minggu enda pe, banci denga kami ersembah man Tuhan, banci denga kami nehken persembahen kami pe, tanda pengataken bujur kami man bandu. O Tuhan, aloken dingen pasu-pasulah persembahen si enggo ipepulung kami enda, ajari serayanNdu ras gerejaNdu GBKP guna makekenca guna pelayanen, sentudu ras si ngena ate Tuhan saja. Bage pe si tading i bas kami anak-anakNdu Tuhan, kerina perpulungenNdu, Mamre, Moria, Permata ras KAKR, Tuhan si masu-masu, gelah Tuhan mereken kesehaten, gelah Tuhan ka si mereken rejeki si simpar, gelah Tuhan arah si e banci kerina anak-anakNdu enda terpenuhi kebutuhenna, kami pe ngasup tetap ngataken bujur man Tuhan Dibata kami. Bapa si ni Surga, kami ertoto nandangi pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gereja kami, GBKP Samarinda enda. Tuhan, ajari kami gelah tetap setia ngikutisa PJJ sektor Gloria, PJJ sektor Maranatha, i ja iban kami arah Zoom meeting, Tuhanlah si masu-masusa, bage pe Tuhan, PA Permata, PA Mamre, dan PA Moria, Tuhan kalah si tetap masu-masu kami, gelah pengurus si ngaturkenca banci sikap pengaturenna, kami pe kerina anggota Tuhan banci ikut muat bagin, janah man serayanNdu si ertugas i bas kerina dahin-dahin gereja enda, Tuhanlah si ngajari arah Kesah Si Badia, gelah tuhu-tuhu Tuhan i bas masa-masa si gundari enda, kami la kurang i bas ngoge Kata Dibata. Kami la kurang i bas ngaloken pangan man pertendin kami, e me kap KataNdu Tuhan, si jadi pergegeh kami, si jadi penuntun man kami guna dalani wari-wari kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kerina serayan Tuhan, pertua diaken ras Nora Naras, ikut pe ras kerina keluarga, gelah tetap Tuhan megegeh, gelah tetap ngasup ndalanken kerina tanggung jawab pelayanan enda, penyelenggaraan ibadah-ibadah enda la kami lolah, tapi tetap kami alu setia Tuhan ndalanken pelayanan enda, janah Tuhanlah si melindungi kami, pedauh kami i bas kerina sakit ras pinakit, terutama COVID-19 enda. Bapa kami si ni Surga, kami pe ertoto nandangi kerina keluarga-keluarga Tuhan, si keluarga kami si i Samarinda bage pe si ndauh ras kami, i bas kerina kuta-kuta si gundari ibegiken kami kabarna enggo zona merah, terutama i bas Tanah Karo. Tuhan, mekuah min atendu, jagai keluarga kami enda Tuhan, pedauhndu Tuhan i bas kerina pinakit enda, janah ajari Tuhan, gelah kami pe kerina banci tertib ras komit njaga protokol si berlaku pada saat enda, la kami sepele Tuhan nandangi pinakit enda, tapi kami ersada, tapi kami banci tertib guna melawan pinakit enda. Bapa si ni Surga, kami pe ertoto nandangi kekelengen kami i bas Runggun Samarinda enda si berulang tahun i bas minggu enda, nora kami Nande Calvin beru Sinukaban, tanggal 26 Juni, bage pe Eva beru Sinuhaji tanggal 27 Juni. Tuhanlah si masu-masu kekelengen kami enda Tuhan, i bas pertambahan usiana enda, Kamlah si masu-masu alu mereken umur yang panjang, Tuhan si masu-masu alu mereken kesehaten, janah Tuhan sebagai nande i tengah jabu, ajari Tuhan gelah banci jadi usihen. Terkhusus nandangi senina kami Eva beru Sinuhaji enda, i ja Tuhan piga-piga wari nari enggo seh paksana ia bersalin, i bas proses persalinan enda Tuhan, Kamlah si nemani, gelah nande ras anak lit i bas keadaan sehat-sehat, mejuah-juah kerina janah meriah ukur kami pe perpulungen ngalo-ngalo sada anggota baru i tengah-tengah runggun kami. Bapa si ni Surga, kami pe ertoto nandangi keluarga Bapa Timoti Bangun, i ja Tuhan i bas tanggal 26 Juni ia mperingeti wari ulang tahun perjabunna. Tetap ipersadaken Tuhan i bas kekelengen ras dame si rehna i bas Tuhan nari, pendahin keluarga, kesehaten keluarga ras anak-anak, Tuhanlah si masu-masu keluarga enda tetap, o Bapa. Bapa si ni Surga, enda me pertoton syafaat kami si ipenangkih kami erkelangken Yesus Kristus. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis, mari sisehken perpadanen man Dibata. Ingetlah maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahinndu i bas pendahinku. Si pepaguhi perpadanenta enda arah ende-endenta. Inget kami gelar Yesus, susah ntah senang Dia. Ia me kap penampatndu, ku ja pe erlawesndu. Mehaga gelarNa, pengharapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Pake tetap min pedahNa, e me kap senjatanta. Kune reh percuban nerpa, tentu la kita mapa. Mehaga gelarNa, pengharapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Mari radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda enda, alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah ibadahta enggo dung, kerna Kata Dibata si enggo ibegiken kita, genduari seh kita i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Mejuah-juah man banta kerina ras selamat wari Minggu.